Saluton, ĉar Emilio diris ke vi emas dormi, mi decidis proponi al vi ekscitan temon, tre ekscitan temon, kaj vi ne sukcesos dormi. Temas pri gramatiko. Mia prelegeto mi volas celas precipe la komencantojn. Kompreneble la veterano jam scias tion, sed mi vidas ke en niaj eventoj estas multaj komencantoj, do mi volas atentigi vin pri iu vorteto, speciala vorteto en Esperanto, la vorteto krom. Eble kelkaj komencantoj ankoraŭ ne atentis pri la signifo de tiu vorteto. Kaj por komenci ni devas demandi: kiuj estas la kvalitoj de Esperanto? Kiam ni volas laŭdi nian lingvon, kion ni diras unue, ke Esperanto estas facila? Sed ĉu tio sufiĉas por ke Esperanto estu vera, bona internacia lingvo? Tute ne. Ĝi devas ankaŭ esti clara. Ne utilas facila lingvo confusa. Esperanto devas esti tiam tre clara. Kaj mi atentigas vin, ke naciaj lingvoj, precipe la tiel nomata internacia angla lingvo, tute ne estas clara lingvo. Estas tre malclara lingvo eĉ. Eĉ la angla lingvanoj rekonas tion. Tamen mi demandas vin, ĉu ekzistas en Esperanto, kiu estas facila, clara lingvo, ĉu ekzistas unu vorto kun du kontraŭaj sencoj? Do, se Esperanto estas klara lingvo, ne devus ekzisti unu vorto kun du sencoj kontraŭaj. Ne estas paralele, estas kontraŭaj sencoj. Tio estas la stranga vorteto krom. Ĉar vidu bone, atentu bone, akompanu min. Krom signifas inclusive de. Krom signifas inclusive de. Kaj krom signifas ankaŭ, se vi rigardas la vortaron, escepte de kontraŭaj, oponaj signifoj. Ĉu tio eblas en Esperanto? Kaj se vi dubas, mi donas al vi ekzemplon. Mi donas ekzemplon de krom en la senco inclusive de. Krom bela, ŝi estas inteligenta. Mi parolas pri Karina. Krom bela, ŝi estas ankaŭ inteligenta, inclusive inteligenta. Do, la senco inclusive de. La alia senco escepte de. La tuta popola maso decidis krom malgranda grupo. Malgranda grupo ne decidis. Ĉu vi komprenas la diferencon? Estas oponaj, tute oponaj. Do, kio rezultas de tio? Ke vi devas bone atenti kiam vi volas uzi la vorteton krom. Kontraŭe vi kreas konfuzajn kaj neklarajn frazojn. Vidu ekzemple nepermesatan frazon en Esperanto. Vi ne rajtas uzi ĉi tiun frazon. Vidu bone. Krom Petro, la tuta familio vojaĝis. Aŭ se mi volas inversigi la frazon, la tuta familio vojaĝis krom Petro. Ĉu vi komprenas tiun frazon? Krom Petro, la tuta familio vojaĝis signifas Petro vojaĝis kaj ankaŭ la tuta familio vojaĝis inclusive de. Sed ankaŭ mi povas interpreti krom Petro ne vojaĝis, sed la tuta familio vojaĝis. Do tiu frazo estas tute nekomprenebla, ĝi estas ambigua, ne permesata en Esperanto, escepte se vi volas konfuzi la kapon de via aŭskultanto. Se vi volas esti clara, tiu frazo ne estas permesata. Do, kion fari? Do, vi demandas min. Kion fari per tiu vorto? Ĉu Petro vojaĝis aŭ ne vojaĝis? Finfine, mi ne scias ĝis nun.
Ĉu la frazo estas duba? Se la frazo kun krom estas duba por la aŭskultanto, vi aldonu klarigan vorton. Estas simpla solvo. Vidu bone. Krom Petro, ankaŭ la tuta familio vojaĝis. Do, Petro vojaĝis. Petro vojaĝis kaj ankaŭ la tuta familio vojaĝis, inkluzive de. En la alia senso, escepte de Petro, la tuta familio vojaĝis. Do, Petro ne vojaĝis. Ĉu vi komprenas? Simpla afero, se multaj homoj forgesas tion kaj uzas la vorteton krom en maniero kiel Zamenhof ne intencis. Kaj nun eble vi demandas min, se la vorteto estas tiel konfuza, se la vorteto estas ducenca, se ĝi permesas ambiguajn frazojn, do kial ĝi ekzistas en Esperanto? Oni devus forigi ĝin. Ne. Ne necesas tia radicala. Ĉar ekzistas frazoj en kiuj la senco estas senduba. En multaj frazoj la kunteksto tuj permesas ke vi komprenu kaj ne restas ia dubo. Vidu bone. La tuta teksto estas korekta, krom tiu stranga frazo. Ĉu vi havas dubon? La stranga frazo ne estas korekta, se la tuta teksto estas. Do en tiu caso, vi ne bezonas ian ajn klarigan vorton. Ne estas Dio krom mi. Frazo de la Biblio, ĉu ne? Zamenhof uzis tion tradukon. Ĉu vi havas dubon? Mi estas Dio, kaj ne ekzistas Dio krom mi. Alia Dio ne ekzistas. En tiu caso, ne necesas clariga vorto. Novae ideoi ofte rencontas nenion krom mocoi cae atacoi. Ĉu vi havas dubon? Novae ideoi ofte rencontas nenion krom mocoi cae atacoi. Ĝi rencontas mocoi cae atacoi, sed ofte renkontas nenion alia. Per pruntedono oni ofte perdas krom sia mono la amikon. Ĉu vi havas dubon? Tute komprenebla frazo, ne? Ne atentu ke post la vorto post la vorto krom ne necesas akuzativo. Ĝenerale Zamenhof ne uzis akuzativon post krom. En tre malofte caso de dubo oni povas uzi, sed generale ne necesas akuzativo. Kial mi volis montri tion al vi? Ĉar tiuj subtilaĵoj de nia lingvo montras ke nia lingvo vere estas facila, sed ke oni devas multe legi, atenti pri la legaĵoj, analizi la frazon, studi Esperanton kareseme, ĉar ĝi estas bela lingvo. Ĉar ĝi ja estas pli facila lingvo ol la naciaj, tamen ĝi devas esti klara lingvo. Esperanto estu ĉiam klara lingvo. La plej grava kvalito de la stilo estas klareco. Aristotelo. Dankon.